Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicíbbar, 25 tarík Disembar 2025, aijjar hóboror surhí. Rohingyar fuainzáindor elómor perecán dec bidecót. Amerikar hókumotor toiyari nukiliyar hátiyaror jaáñs bañdíbar elan. Indiyar BJP Chief Ministeror toiyari Rohingya ókkolore zulúm goríbar elan. NUG CDM or elan Bormar militari bútore hótom goríbar. Arkan State or modde militarir háwaiya hámla, Rohingyar Rakhainor perecán. UN or Chief Malaysiar aros Bormar bútor perecánor mukabela. Ekkiyafot Rohingya citizen banaibár 7 lak tiañ luksán. ICJ r Dóin Afrikar toiyari Israelore ICJ tulíbar. BNP zimmadar Tarekor sófor Bangladecór maincóre kúcir mubarek. Aijjar hóboror húlasa. Myanmar Arkan State ottún genocide de kotole am zulúm hái lamba thaim foijjonto Rohingya ókkolottún Mog Bormar zulúmor cíkar óiyena, héndilla becá becí dec ókkolor modde Rohingya ókkolottún refugee de perecáni hálotor modde zindigi hára foredde Malaysia, Arob dec, héndilla aró becá becí Pakistan de, India, America, Australia, kessú dec ókkolor modde Rohingya ókkol elómor uore de cántir torof táki farileyó, ar kessú dec ókkolor modde Rohingya ókkolottún refugee hálot loiyena, héndilla nizor fuainzáindore elóm foraite de ham horosor uore de e Rohingya ókkolor hálot becá becí hóraf ói aiyér buliyó kessú Japanor hókumotor midiyar torfóttun perecanir sáte yíanore duniyar hañsé highlight gorí zanaiyé, héndilla NGO ókkolor torfóttuno. Ehónor thaimor modde Rohingya refugee ól héndilla Malaysia de, Middle East, héndilla Arob decór moddeyó becá becí fori asé de yíanor fúañtena Rohingyar hálot muúmikká hondilla óibo de yían aijjó sáf gorí zanit nofarileyó, Arkan State or modde aij foijjonto Rohingyar uore lagatar modde zulúm zari ói aiyér, héndilla Rohingya ókkol baár decót foóñsai de hítarar fuainzáindore elómor uore bicí komzuri de, elómot becá becí pabondi dahá zadde yíanot sinta zahér gorédde yíanor fúañtena Rohingyar hálot muúmikká bicí hóraf óit fare buliyó sinta báfana zahér goijjé. Yían óiye de Japan report. US President Donald Trump or hókumotor torfóttun decóre muúmikká becá becí takotwar de, héndilla fanir lani soli fare de militari fani jaáñs ekkán, zibár modde nukiliyar hátiyar foijjonto estemal gorí fare de, héndilla jaáñs bañdí zaibolla buli President Donald Trump or torfóttun héndilla fanir laine asé de militari ókkolore hókum goijjé de yíanor fúañtena jaáñs héndilla Kuriyanor uore foijjonto bañdí zaibo de, ér bútore 2 bosóror bútore toiyarit óibolla de, ar ínor modde US dollar 15 biliyonor uore foijjonto hósta ói zaibo, zinor modde héndilla jaáñs ekkán bañdíbo de, zinor modde 1000 fit foijjonto lamba, zibár modde tinnán foijjonto héndilla bol kélar field añçi fare de, héndilla torika loina jaáñs bañdí zaibolla buli President Donald Trump or torfóttun hókum goijjé de yíanor fúañtena ehónor thaimor modde Chainar hókumotor torfóttun becá becí dómki ókkol di aiyér de yíanor fúañtena President Donald Trump or torfóttun héndilla doriyar laine nukiliyar hátiyarore estemal gorí fare de héndilla jaáñs toiyari goríbolla elan goijjé de yíanot muúmikká Amerikar hálot becá becí bodoli aibó buliyó President Donald Trump or torfóttun decóitta ókkolore húciyari diyé de yíanor fúañtena Amerikar uore becá becí dec ókkolottún dómki ókkol aiyér de híin loi mukabela gorí faribólla jaáñs ín toiyarit loibó buliyó hoiyé. Yían óiye de US report. Indian hókumotor Prime Minister Modir hókumotor zibá Uttar Pradecor Chief Minister Yogi Adityanath or torfóttun aziya parliament or modde yíanore hókum goijjé. Zin Bangladeshi de endilla Rohingya refugee ól Indiyar zobinor bútore besahara de refugee hálotor modde fori asé de, e Rohingya de héndilla kessú Bangladeshi ókkolore decóttun nelai dibolla de ar ítarar uore muúmikká kanunir torof sáza di zaibolla buli héndilla Uttar Pradecor Chief Minister or torfóttun parliament or modde dhañr torika loi dómki di aiccé de yíanor fúañtena héndilla kessú Bangladecor modde Rohingya de héndilla oinno refugee ókkol perecani halotor modde táki baade kessú nizor janore de hínde safety sáte faibolla buli India modde sofor goijjíl. Ei Rohingya ókkolor halot muúmikká beca beci hóraf ói aibó de híyanor fúañtara 400 or uore foijjonto Rohingya refugee ókkol híndiyar gór duar báñgiyore ehón beca beci híndilla kessú Indiar BJP siyasi de híndilla kessú hóraf maincór dháiye Rohingya ókkolore beca beci target gorí zulum gorí aiyé de híyanor fúañtara hínda Bangladecor bútore kessú Hindu ókkolor uore zulum gorér buli hoiyóre hínda zibá Uttor Pradecor Chief Minister Yogir torfóttun parliament or modde dorhás gorí ar hítara Indiar bútore aiyóre nizor Rohingya koumore de kessú Bangladeci ókkolor uore zulum gorí fare de yíanolla buliyóre e Rohingya ókkolottún Indiar zobinor bútore asé de ítarattún nela gorale azale beci huciyar tákon zoruri. Yían óiye de India report. Myanmar Military Council or torfóttun 2008or kanunore istemal gorí bút gorí zaibolla zali bút íbare furafuri yían muúmikká muhálek abas tuli hótom goríbo buli 15 bar uore foijjonto powerful hátiyar dóijjore dhái Bormar bútottin kanuni statement or modde elan goijjé. Ek lombor or modde endilla NUG, dui lombor or modde KNU, tin lombor or modde CDM, sair lombor or modde NLD, héndilla zibá ERSU, Ethnic Revolutionary Organization, ERSU hoó de dhái íbatte oinno aró dhái ókkol miliyóre military bút íbare honó halotor modde kamiyabi torof istemal goittó nodibó ar muúmikká bút íbare honó halotot mani noloibó. Héndilla decóitta ókkolore bút íbar modde cámil noóibolla de zará bútor modde power de héndilla modot gorí istemal gorí aiyé de ítararó NUG, KNU, CDM, NLD héndilla aró beca beci dhái ókkole kanunir torof action loiyóre sáza di zaibo buliyó arziya statement or modde elan goijjé. Military bút íba kanunir torof noór ar adamabazi gorí power e thíka rakíbolla buli military duniyar muúntu bút buli hoi istemal gorír buliyó ítarar statement or modde elan goijjé. Yían óiye de NUG, CDM, NLD report. Myanmar Arakan State or modde Mog hátiyar dóijjore dhái torfóttun kobza gorí raikké de héndilla cóor ínore wafes faibolla buli military ye hawai jahaz, plane edde fanir jahaz loiyóre beci hamla ókkol gorí aiyér buliyó Paukcho Ratidam Foundation zaga ínor maincór bútottin perecanir sáte Arakan Times or modde report goijjé de yíanor fúañtara ehónor time or modde military council edde Mog hátiyar dóijjore dhái torfóttun, duniyar dhái torfóttun beca beci lorai hamla ókkol gorí aiyé de yíanor fúañtara Paukcho Ratidam Foundation Saituer elakar bútottin military ye beca beci hamla gorédde halot loiyóre héndilla Arakan State or modde asé de manúic ókkolottún nizor janore basonot de oinno mikká zonot beca beci perecani halot loi mukabela gora foredde yíanor fúañtara Rakhain edde oinno koum ókkol nizor janore basaibolla safety sáte modot gorí aileyó Rohingya ókkololla honó janor uore hefazoti intezam nái de yíanor bótiyana Butidong de héndilla Maungdaw de Foundation Ratidong de héndilla Saituer elakar bútottinó report goijjé de asé. Ehónor time or modde lagatar modde military ye hamla gorédde yíanot bekusur decóitta ókkolor uore beca beci luksan ói aiyér buliyó Mog hátiyar dóijjore dhái torfóttunó elan goijjé. Héndilla ehónor time or modde lorai halotor modde Saituer hoó de yíanore Mog hátiyar dóijjore sair áttur gíriyana muúmikká lorai gorí aiyé de yíanor modde military ziti faribó de héndilla aca ummid hom dahá zar buliyó hoiyé. Yían óiye de Myanmar report. UN or chief or zimmadar Mister Antonio Guterres or torfóttun Myanmar military chief toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun decór razar president bút gorí zaibo hoó de íba beca beci forok ódde ar biccác no lagér buliyó UN or chief or torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtara héndilla Malaysia, Indonesia, Singapore de aró ASEAN dec ókkole miliyóre Bormar bútore ehón bútor time no, Bormar bútore cántir ayon beca beci zoruri buli hoi Malaysia, Indonesia, Singapore or torfóttun Bormar military re aros goríleyó. Héndilla Thailand, Cambodia, Laos or torfóttun honó ekkán elan no goríleyó Bormar bútor uore beca beci perecani zahár gorédde yíanor fúañtara Bormar bút íba muúmikká beca beci luksan de decóittar uore musibot foóñse de héndilla kisimor halotot dehá zar buliyó UN or chief or torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtara Bormar bút íbar modde héndilla tin hissá loiyóre military bút gorí zaibo buli hoi elan goijjé de. Ére bútore Bormar bútore bútore héndilla 330 cán uore foijjonto cóor asé dé éçe bútottín. Héndilla Dhisembor 28 tarikor modé 102anor modé bút goríbo. Héndilla Januari 12 tarik de 25 tarikor dormiyanor modé héndilla 100tán uore foijjonto cóor ókkolor modé bút gorí zaibo, zibá 2008or kanun loiyóna militariye bút goríbo hoódde ibá decóittalla sóiyi torof noó dé híyanolla buli na. Bormar militarir torfóttun héndilla demokresi de cándir torof boni aibó buli hoóina decóitta ókkolore héndilla bút di dibálla buli aros goríliyo. RSA-r torfóttun decóitta zimmadar NLD State Councilor Daw Aung San Suu Kyi de híbar sáñti ókkol bon gorí rakíyore zoldi eri diyóna decór bútore cándir torof bút gorí zaibolla buli UN cif de ASEAN decór torfóttun Bormar militarire aros goijjé. Yián óiye dé ASEAN UN report. Myanmar Military Councilor Immigration lawakar torfóttun Rohingya ókkol héndilla citizenship loibálla sáitoi aikká fomode kucíc gorédde ítarar hañsé ekzonor fisé Bormar yián 1.5 lakor uore foijjonto mager buliyó sáitor bútottín report goijjé dé yiánor fúañtila. Bormar bútore tin kisimor citizenship decóitta right asé dé éçe bútore ek lombor modé zibá citizen zibá héndilla gulafi rong, dui lombor modé zibá permanent citizen zibá pro nainge buli hoó, héndilla tin lombor modé ei nainge zibá giyó citizenship. Héndilla ehónor thaimor modé alok alok tin dilla inone citizenship ókkol Rohingya ókkol lodde ibát ar loibálla kucíc gorédde ibár modé 7 lakor uore foijjonto Bormar yián hosta gorá foredde yiánor fúañtila. Yar baade yó Rohingya ókkolottún ehón thaimor modé becá beci lamba thaim foijjonto thaim bánger ar Rohingya hoóde ibá Bormar decóitta sóiyi document táki baade yó Rohingya ókkolore forok gorí aij foijjonto zulum gorá, mara dóra, bon gorá, héndilla ziyól mara, Rohingya ókkole decóitta right citizenship banaibálla héndilla Arakan State sáitor bútottín kucíc gorédde ítarare 7 lakor uore foijjonto Bormar thiañ ókkol dabi gorédde yiánot Rohingya ókkol beci sintat asé. Kessú Rohingya ókkol héndilla Yangon de oinno cóorot zaibálla kucíc goríle decóitta citizenship lager buliyó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar sáitor report. Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahur torfóttun Folostin Gazar uore genocide kotole am zulum gorí héndilla lak foijjonto manúic mari becá beci manúic begór gorí gór-duar ókkol luksán gorí félaiye dé héndilla inor uore action de sáza dibálla de ar sóiyi bisar re faibálla buli héndilla Doin Afrikar President Ramaphosa torfóttun ICJ modé Israelor hókumotolla moddima kúli Folostin Gazaye bisar re faibálla toiyarit loibo hoiyé dé mabala yiánor modé Belgiumor hókumotor Prime Minister De Croo torfóttun mumikká héndilla Doin Afrikar torfóttun sáñt diyóna mumikká Folostin Gazar uzu abas tuli modot gorí zaibo buliyó Belgiumor hókumotor torfóttun elan goijjé dé yiánor fúañtila. Israele Folostin Gazar uore genocide goijjé dé yiánor uore sóiyi bisar re faibálla ICJ modé mumikká moddima kúli Doin Afrika Unionor Presidentor torfóttun Folostin Gazar fúañti modot gorí zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye dé ICJ report. Bangladesh BNP, Bangladesh Nationalist Partyr furan Prime Minister Begum Khaleda Ziar fua dhoóñr Mister Tarek Rahman 2008or modé toitta hókumotor zulum háira nizor janore basaibálla dabai ocúd goríbálla Londonor modé sófor goijjíl dé Mister Tarek Rahman 17 bosór foijjonto bidecót tákiyóna nizor decór modé wafes góror modé aiyé dé yiánor uore fura Bangladecór bútore miliyonor uore foijjonto, lakor uore foijjonto manúic Chittagong, Cox's Bazar, héndilla Rajshahi de, Dhaka de, becá beci manúic ókkol híbare saibálla de, ar híbare mubarek zanaibálla buli aziya dinot foóñsai de híyanor fúañti. Mistar Tarek Rahman Bangladecót foóñsai de híbar fúañti sáñti, héndilla zibá híbar bou Doktor Zubaida Rahman de, ar híbar zerfa barrister zibá Zaima Rahman ehónor thaim modé plane or modé Bangladecót aibálla ruwana loiyé de híyanor uore Bangladecór hókumotor toitta Prime Minister Chief Advisor Doktor Muhammad Yunus sáror torfóttun Mistar Tarek Rahman Bangladecór modé wafes sófor gorí de híyanot becá beci kúcir mubarek zanaibó de híyanor fúañti. Fura Bangladecór manúic Mistar Tarek Rahmanolla entezarot de becá beci kúcir mubarek asé buli yó hoiyé. Ar híbar uore honókkán janor uore luksán no óibolla buli becá beci security force ókkol becá beci diya zaibo, ar CCTV camera ókkol becá beci buwá zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye de Bangladesh report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entezar goróiya, hóbor fúnoiya, onora beggúnore Arkan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.